Hvert var markmiðið með fimmleikaringnum? Er markmiðið myndi ég segja væri að hvetja sem flesta til fimmleikaiðkunar. Í grunninn var markmiðið bara að sýna fimmleika á Íslandi eins og þeir eru. En svo er náttúrulega líka að fá fleiri stráka í fimmleika. Hvað stóð upp úr í fimmleika? Það sem mér fannst standa upp úr í fimmleikaringnum var að fá að hitta krakkana. Er einhver skilaboð sem einhver langar að koma til skila til ungu kynslóðurinnar og þá kannski helst ungra stráka? Já, ég myndi bara hvetja alla til að halda áfram þótt tímanir séu svona erfiðir að þetta verður bjartara sko og hérna bara ef þið eru ekki í fimmleikum bara endilega koma og prófa fimmleika af því að þetta er allt annað en þið búist þið sko, þetta er svo gaman. Já, ég segi bara prófa, númer 1 til 3, bara prófa að sjá og þetta er ógæslega gaman en þetta er ekki gaman ef þú prófir. Hvað er framundan hjá FFS? Já, FFS, við ætlum að halda áfram þetta árið og þetta, við ætlum að stækka þetta svolítið mikið. Við ætlum að gera þetta alveg bara sjúklega vel. Það er bara meira stuð, meira gaman. Við ætlum aftur í eitthvað sem ferðir og halda svona opnar æfingar, bæði hérna höfuðborgarsvæðinu út á landi. Þannig að það er bara svaka fjör. Æðislegt, til hamingju. Takk.